See näitus on peaasjalikult valgusest ja see on sellisest spetsiifilisest valgusest, milles voogab põhiline osa tänapäevasest informatsioonist. Ja siin ruumis on kohvipuutaimed, mis on asetatud vardi kastidesse. Kohvipuutaimed valisin ma tegelikult see paar nagu põhjust, et üks põhjus on selles, et nad on eksootilised siin meie keskkonnas. Et nad ei ole sellest ruumist pärit, et nad on kuidagi nagu välja võetud nende igapäevasest keskkonnast. See on üks põhjus. Teine põhjus on see, et neil on selline või visuaalselt ei ole alati üheselt aru saada, kas nad on päris taimed või mitte. Et neil on selline nagu plastikune välimus natuke. Et põhiliselt ja nendel. Ja noh, kolmas põhjus on ka, et nad on üsna leplikud tingimuste suhtes, kus nad peavad eksisteerima. Ja vardikast on siis üks seda tüüpi kast, mida kasutati eriti just 19. sajandil eluslooduse või siis täpsemalt taimede transportimiseks pikkade vahemaade taha. Et see võimaldas just kui nagu eraldada seda elusloodust tema sellest vahetust keskkonnast ja viia siis neid taimi uutesse keskkondadesse. Ja seda, ta võimaldas seda see läbi, et ta kaitses siis seda taime nende karmide ilmastiku oludeest, mida need pikad reisid siis kaasa tõid. Ja mis ühtlasi tähendab, et need kastid nende sees just kui tekib selline miniatuurne ökosüsteem või et nad on võrdlemisi hermeetilised ja niiskus sellest või püsib seal sees ja tekib selline sisemine veetsükkel. Ja siis nende kastide pealt tuleb sisse selline valguskaabel, mis siis või millest tuleb selline valgusvoog siis selle taime peale. Ja see valgus, see voog, et ühtlasi iga see kast on ka osake tehnoloogilisest võrgustikust, ehk siis internetist. Ja nii kui me midagi, mingi objekti või seadme või asja sellesse võrgustiku asetame, siis automaatselt nende objektide suunal ja noh, konkreetselt selle näituse puhul selleks objektiks on siis see taimekast või taim, siis automaatselt nende objektide suunal hakkab toimuma mingisugune kommunikatsioon. Et mingisugused automatiseeritud protsessid või robotid või botid hakkavad nende taimede poole pöörduma. Ja siin näituse saalis siis iga selline kommunikatsiooni akt väljendub siis sellise kasvuvalguse sähvatusena või see kommunikatsioon muutub siis just kui eksistentsiaalseks nendele taimedele, kuna ilma valguseta nad kaua ei püsi. See tehnoloogiline valgus, millest see näitus siis räägib, et see on meie tehnoloogilistele ühiskondadele sama eksistentsiaalne kui on päike taimedele.